Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Mr. Zack Pendongeng Horor. Halo, apa kabar teman-teman sekalian? Semoga kita selalu diberkahi oleh Allah dengan rezeki yang luas, kesehatan yang prima, dan kebahagiaan hidup dunia dan akhirat. Amin, amin ya robbal alamin. Untuk kesempatan pada malam hari ini, Mr. Zack ingin bercerita mengenai misteri kamar belakang. Tapi sebelum kita ke cerita, seperti biasa, Metro Zack ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada teman-teman yang sudah support, yang sudah mendukung berkembangnya channel ini, yang sudah mendengarkan, yang sudah like, share, komen, dan subscribe. Hal jazaul ihsani ilal ihsan. Tidak ada balasan atas suatu kebaikan kecuali kebaikan itu sendiri. Bagi teman-teman yang sudah berbuat baik, yang sudah mendengarkan, yang sudah subscribe, semoga kebaikannya dibalas oleh Allah dengan kebaikan yang lebih baik lagi. Bagi teman-teman yang mendengarkan tapi belum subscribe, monggo di subscribe supaya Mr. Zack lebih bersemangat lagi dalam membuat konten horor terbaru yang akan menghidrasi rasa haus horor teman-teman sekalian. Dan mungkin juga apabila ada teman-teman yang punya kisah-kisah horor dan ingin berbagi, dipersilahkan. Alamat ada di kolom deskripsi. Oke, kita ke cerita. Cerita ini terjadi sekitar tahun 2009-2010, dialami oleh seorang kawan, dua orang kawan, ya lebih tepatnya nama samarkan saja sebagai Mas Rohman dan Mas Rohim. Mereka ini bekerja di sebuah kantor di ibu kota yang bergerak di bidang jasa survei dan pemetaan suatu wilayah. Survei, misalkan survei calon pasar, market, kemudian topografi penduduk dan sebagainya. Pada suatu ketika Mas Rohman dan Mas Rohim mendapat suatu misi atau tugas untuk memetakan pasar atau calon pasar untuk sebuah perusahaan yang akan ekspansi ke sebuah kota kecil di Jawa Tengah. Mas Rohman tidak menyebutkan, hanya mengatakan kota kecil, kota B di Jawa Tengah. Maksimal untuk survei itu ya sekitar 2 mingguan ya untuk survei, survei pasar, survei pemetaan, kemudian minat atau keinginan calon-calon pembeli di kota itu apa untuk klien yang akan ekspansi ke situ. Karena di kota B ini tidak ada kantor perwakilan dari perusahaan yang biasanya kan ada mes, maka Mas Rohman dan Mas Rohim ini diberikan uang untuk operasional, untuk sewa penginapan dan sewa kendaraan. Oke, pada hari yang ditentukan mereka berangkat dari ibu kota menuju kota B gitu ya, menuju kota B. Yang senang ini Mas Rohim karena kota B ini sebelahan dengan kota asalnya, gitu, bahwa dia bisa pulang ke rumah gitu ya, dia bisa pulang ke rumah paling sekitar 40 menit naik sepeda motor udah sampai rumah gitu. Jadi istilahnya ya nakalan lah, uang untuk sewa penginapan ini bisa dihemat. Sedangkan Mas Rohman ini karena tidak ada saudara di situ, pengennya cari kos gitu, karena dua orang ini kan dua tugas yang berbeda. Mas Rohman memetakan orang atau calon pasar ya, calon market. Sedangkan Mas Rohim ini lebih kepada topografi wilayah dan perizinan. Sementara Mas Rohim sudah menawarkan, Rohman, kamu tidur di rumahku aja gitu. Toh kalaupun komut ya atau ngelaju itu 40 menit menuju ke kota B ini. Tapi Mas Rohman ini bukannya tidak mau, dia lebih merasa malu atau pekewuh dengan keluarga besar dari Mas Rohim. Oke, pada pada hari keberangkatan mereka tiba di kota tersebut ya, sudah
sudah sore gitu, sudah sore ada kontak person yang menyebut mereka di terminal, kemudian dibawa ke sebuah kantor perwakilan lah ya, kantor perwakilan dari si klien yang menyewa jasa kantornya Mas Rohman dan Mas Rohim. Oke, briefing sebentar, briefing singkat dan sebagainya. Maka Mas Rohim ini ngajak pulang ya. Ya, kamu paling tidak kamu 1 malam nginep di rumah saya, besok kita cari kos-kosan atau cari kontrak. Oke, singkat cerita besok pagi mereka berangkat dengan kendaraan milik keluarganya Mas Rohim ya, kemudian sampai di kota B tersebut. 2 orang ini berpisah gitu ya, berpisah untuk melakukan survei dan tugasnya masing-masing. Sudah mengurus segala macam ya, termasuk sewa kendaraan yang disediakan oleh si kontak person. Mas Rohman keliling-keliling kan sambil memetakan pasar, mewawancarai orang-orang kalau membeli produk itu seperti apa. Tapi sambil kepikiran saya nanti malam tidur di mana gitu. Kalau cuma sekedar makan warung banyak, tapi saya tidur di mana gitu. Karena kalau PP 40 perjalanan bolak-balik 40 menit ya capek juga ya. Hitungannya kan luar kota. 40 menit di luar kota ya lumayan jauh, sekitar 60 km lebih. Sedang keliling-keliling untuk mensurvei, Mas Rohman ini melihat ada rumah yang boleh dibilang rumahnya masih bagus, tapi dari kondisi rumah yang kotor itu menandakan bahwa rumah itu tidak berpenghuni. Dan kebetulan rumah itu strategis karena dekat dengan area wilayah kerja di mana klien itu menginginkan kalaupun ada kantor yang dibangun atau kantor perwakilan yang dibangun itu di sekitar situ ya, dekat dengan calon atau dekat dengan ruko, dekat dengan pusat kota, dan rumah itu strategis. Nah, bisa disewa nih rumah ini ya. Oke, Mas Rohman tanya-tanya sama warga sekitar, rumah ini punya siapa, rumah ini punya siapa. Ternyata rumah itu adalah punya seorang ibu-ibu ya, ibu-ibu umur sekitar 45-an, 45-46. Mas Rohman mengenalkan diri, menyampaikan maksud bahwa saya adalah tim surveyor, ada tugas sekitar 2 mingguan di kota B ini, mohon izin untuk sewa rumah gitu ya. Kalau harga sekian gitu, daripada rumah ibu itu tidak terpakai, saya aja yang sewa. Kayaknya komplit lah, lengkap lah gitu. Kalau alat-alat mandi kan sudah bawa gitu. Terpaksanya ya beli tikar lah. Si ibu itu antara dari gesturnya antara berat hati atau gimana, tapi akhirnya memberikan izin untuk disewa sama Mas Rohman sekitar 2 minggu untuk sebagai tempat gitu ya, sebagai tempat untuk istirahat dan membuat laporan kerja. Oke, singkat cerita hari itu setengah hari Mas Rohman survei, sore sampai menjelang malam ini dengan si pemilik rumah itu ke situ minta bantuan orang ya, cari tenaga harian itu untuk membersihkan rumah ya. Mas Rohman itu mengatakan manggil tukang becak itu untuk bantu-bantu bersih-bersih ya, nyapu, ngepel, bersih-bersih sudah. Oke, singkat cerita Mas Rohman sudah punya tempat tinggal. Oke, pada malam hari setelah selesai ibadah, setelah selesai makan, Mas Rohman ini cari hiburan. Hiburannya adalah buka laptop dan nonton film di laptop. Sambil disambi ketak-ketik gitu ya. Ketika film selesai diganti ke Winamp, zaman Winamp ya, musik pakai Winamp. Belum ada YouTube kalau nggak salah tahun 2009 itu. Pakai Winamp,
pakai headset ketak-ketik. Jadi rumah itu ada 3 kamar ya. Ada 3 kamar, 2 kamar di depan, kemudian ada 2 kamar di depan bersebelahan, jadi satu sama semacam kayak ruang besar ya. Mungkin dulu itu ruang tamu, kemudian di belakangnya ada dapur. Setelah dapur itu ada semacam kamar kecil, kamar lebih sempit mungkin untuk ART. Hanya saja rumah itu tuh mepet sekali dengan rumah tetangga, tembok tetangga. Jadi tidak ada halaman belakang. Sudah kalau keluar tuh sudah mepet sekali dengan di dapur. Keluar itu ada semacam kayak tanpa atap gitu ke langit. Bisa ngeliat langit. Ada kamar di belakang dapur yang di dekat taman yang bisa melihat langit itu ada kamar ART. Dan kamar itu ada tembok, itu berbatasan dengan tembok tetangga. Lagi asik-asiknya dengerin Winem sambil ngetik, Mas Rohman ini mendengar suara orang batuk yang sangat parah. Batuk sangat parah. Bahasa Jawanya ngikil gitu ya. Bahasa Jawanya ngikil parah dan diakhiri dengan suara orang muntah-muntah. Mas Rahman nyopot earphone, dia ke belakang gitu kan. Apa kamar belakang ada orang gitu. Tapi apa jangan-jangan dari rumah sebelah, rumah tetangga, karena memang mepet sekali ya. Tidak ada batas halaman, yang ada hanya batas tembok ya, batas tembok. Itu pun temboknya boleh dibilang dari bukan dari bata ya, dari batako. Apa ada tetangga yang batuk gitu. Ketika ngelihat jam tangan, kira-kira jam 2 dini hari lah, jam 2.14, jam 2.13, karena hampir di jarum jam yang panjang hampir di angka 3, jam 2.14, jam 2.13. Oh, sudah dini hari lah. Udahlah, saya tidur aja. Besok pagi ya seperti biasa kan aktivitas ya, bangun pagi, mandi, kemudian sambil keluar, sambil survei, tanya-tanya orang, tanya-tanya distributor segala macam sambil kerja gitu. Malam hari pulang lebih malam ya. Waktu itu jam 8 setelah selesai mandi dan membawa makanan ke rumah. Mas Rahman ini punya kebiasaan makan sambil nonton laptop ya, punya koleksi film di laptop sambil ketak-ketik juga gitu ya. Film selesai, dengerin Winem sambil ketak-ketik kerjaan, survei, hasil survei dari tadi yang hari kedua di pasar ya. Mewawancarai kira-kira produknya itu laku apa enggak. Tiba-tiba mendengar lagi ada orang batuk yang sangat parah dan diakhiri dengan suara muntah yang parah juga. Mas Rohman ini kalau dari sependengaran telinga itu dari arah kamar belakang, tapi kamar belakang ini memang terkunci gitu loh. Kata si tuan rumah, kata si ibu tadi, sebutlah ibu Surti lah nama samaran, itu memang kamar itu nggak pernah dipakai, difungsikan sebagai gudang dan kebetulan kuncinya rusak gitu. Karena Mas Rohman ini hanya cuma 2 minggu di situ, ya sudahlah nggak ambil pusing lah, saya di kamar depan aja. Kok ada suara batuk, tapi bisa jadi dari sebelah tembok karena memang kamar itu berbatasan dengan tembok tetangga. Apa ada tetangga yang batuk di sebelah? Udahlah nggak ambil pikir lah ya. Karena sudah jam 2 dini hari, keasikan membuat laporan, Mas Rohman ini jaga kesehatan kan, tidur. Hari ketiga pun begitu ya, kerja seperti biasa dan kali ini pulang lebih malam karena memang surveinya lebih memetakan dan mensurvei lebih jauh ke pelosok-pelosok kota gitu sampai ke pasar-pasar. Dan ketika sampai rumah itu sudah malam ya, sekitar jam lebih malam dari kemarin, sekitar jam 9, jam setengah 10. Setelah mandi, sholat isya, Mas Rohman ini ketiduran. Biasanya kan membuat laporan ya, ini ketiduran. Laporan masih dalam bentuk catatan di kertas-kertas, belum di dalam bentuk ketikan.
ketiduran. Tengah-tengahnya tidur, Mas Rohman ini terbangun gara-gara terganggu oleh suara batuk lagi. Suara batuk yang ngikil, batuk parah, dan diakhiri dengan muntah-muntah. Dan anehnya ketika dipastikan, untuk memastikan rasa penasaran, ngelihat jam, itu pasti jam 2 lebih 13 atau lebih 14. Karena jarum panjang hampir di angka 3. Jadi antara jam 2.13 dini hari. Wah, Mas Rohman ini ada apa ya, ada sudah mulai curiga gitu kan. Tapi karena ini kesempatan langka kan, sudah terbangun di sepertiga malam, Mas Rohman ini niatnya untuk sholat malam, sholat tahajud. Sekitar jam 2.15 bangun untuk ke kamar mandi, karena tadi terganggu dengan suara batuk tadi kan. Dia wudhu, kemudian sholat tahajud, dan dilanjut dengan zikir. Nah, zikirnya ini sambil senderan ke tembok. Jadi senderan ke tembok sambil zikir gitu kan, sambil zikir dengan ruas jari zikir. Tiba-tiba di tengah-tengah zikir itu Mas Rohman itu tertidur lagi. Ya, tertidur. Mata itu seperti berat sekali dan dia tertidur dalam kondisi duduk senderan di tempat sholat itu ya, di tempat sholat tadi. Ketika tidur yang kedua, tertidur di zikir tersebut, Mas Rohman ini seperti di mimpinya itu seperti melihat suatu adegan seperti film lah, seperti film, bahwa itu ya memang seperti film ya, ada adegan, ada laki-laki kira-kira umur 40-an ya, 35 sampai 45 itu sering cekcok, sering berantem dengan istri. Istrinya itu adalah Bu Surti, kan si pemilik rumah itu. Cekcok dengan Bu Surti, kemudian ada tamu ya, tamu itu film tapi tanpa apa? Tanpa adegan suara, seperti film bisu gitu ya. Seperti film bisu. Ada adegan si laki-laki ini cekcok dengan Bu Surti, kemudian ada ganti adegan dengan si laki-laki tadi, suami Bu Surti tadi didatangi oleh orang yang marah-marah gitu kan, sepertinya nagih utang. Sampai pada suatu ketika adegan terakhir itu ada dalam mimpinya Mas Rohman ini adalah si suami Bu Surti tadi memasuki kamar di belakang dan meminum cairan pembersih lantai, meminum obat atau sabun pembersih lantai. Setelah minum, batuk-batuk kan, memegang tenggorokan, mungkin tenggorokannya terbakar panas gitu. Batuk-batuk diakhiri dengan muntah. Dan di muntah itu muntah darah dan ada serpihan-serpihan daging yang keluar dari mulutnya. Setelah itu terkapar ya. Seperti adegan film, dan begitu muntah dan keluar darah itu terkapar, Mas Rohman terbangun dari tidurnya. Karena sudah menjelang subuh ya, kira-kira jam 3:30 tanggung untuk tidur ya, Mas Rohman akhirnya lanjut zikir dan sholat subuh. Setelah itu Mas Rohman ini seperti, karena mimpi tadi itu seperti nyata sekali, seperti sebuah adegan film, maka Mas Rohman ini ingin menyatakan lah ya, menyatakan. Dia biasanya kan kalau pergi kantor itu, pergi kerja itu kan pergi aja gitu kan, sambil cari sarapan di tempat lain. Ini Mas Rohman sambil sengaja cari sarapan di sekitar lingkungan situ, di sekitar RT atau di sekitar kampung tersebut. Dapatlah ya, sambil makan gitu ya, namanya kota kecil kan pasti hampir semua orang kan kenal ya di lingkungan itu. Pedagangnya tanya gitu. Orang baru Mas ya? Ya, iya Bu, saya cuman sementara dalam rangka kerja di sini. Tinggal di mana Mas? Di rumah itu. Ibu itu seperti mau cerita tapi kemudian tidak jadi gitu kan. Ya, terus Mas Roman ini tanya gitu, Bu, saya mau tanya karena saya mengalami begini. Akhirnya ibu itu cerita ya, bahwa di rumah itu memang sekitar antara 1 sampai 2 tahun yang lalu itu memang ada peristiwa bunuh diri dari si suami Bu Suti ya. Diduga bunuh dirinya adalah minum racun atau minum cairan pembersih lantai. Jadi setelah itu
Surti tidak tinggal di rumah itu, dia tinggal di rumah orang tuanya. Maka rumah itu sekitar 1 sampai 2 tahun itu kosong ya. Kejadian di kamar belakang, maka kamar belakang ditutup sama Ibu Surti sebagai si pemilik rumah. Oh, alam bisawab. Jadi Mr. Zack teringat dengan sebuah ayat di Al-Quran bahwa barang siapa yang membunuh dirinya gitu kan, misalkan menikam dirinya, maka dia akan mati dan sampai hari kiamat di alam barzah dia akan selalu menikam, berulang menikam dan menikam terus dirinya sampai kiamat. Jadi bisa jadi di alam sana ya, di alam barzah sana si suami mengulangi adegan ya, minum obat pembersih lantai, tenggorokan atau lehernya terasa terbakar gitu, batuk-batuk, kemudian muntah darah, di mana di dalam muntahan itu ada serpihan, mungkin serpihan daging atau serpihan organ dalam ya. Naudzubillah. Ya, karena tahu seperti itu ya akhirnya mau tidak mau Mas Rohman memutuskan untuk eh, bergabung dengan Mas Rohim di rumah Mas Rohim ya. Tinggal sekitar 1 minggu lagi ya, sambil menyelesaikan pekerjaan. Wallahualam bishawab. Baik, demikian cerita untuk malam hari ini. Semoga teman-teman terhibur. Sebelum Mr. Zack undur diri, ingin mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada kawan-kawan yang sudah support, yang sudah mendukung, yang sudah like, komen, dan subscribe demi berkembangnya channel ini. Terima kasih. Mr. Zack undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.